ye committee ya CPAC ye county aba MCA be county mbanya go understanding a committee ichi babwate gendo tukoroka primary oversight yani na ubago chaka go checking agibes chigutumika chi county. But you see what we have realized, and this is where I can again to watch go discuss yes nyombe yebnerega senate oranyoro mugavana ochiro obekera members ba ebe county assembly once pieso musara chibeze jya kurusiri cyogo cyoga na cyako bakiro mutinyi abande baroto gwe bakurupaka siringelu 200 kiro mutinyi bako mu MCA ngakyo mu MCA yara chiko oversight yo monto ko mu chibeze akiaramwe nkiarakole. So ebinebi intobono to wansa kubora ninga na anda abana inchi na anda aba MCA tigabamanyega onye chibese bune chagusi nchiro tumika ebi ana inchi barole gasike gokolekana nchiro tumika chiskuru chiaga achu chi ECD amache talikobekuru abantu FC binyoro chinya gitali chuara maliogo aba MCA na mulio musaro ye miaka 5 gocha reality ne linga ekerechi wikura chigocha next inumo gocha koboli unga chibese chi county ekerechi yale gocha nkimware gokoranga ichi chete abuno otoli bono iga ekiagere situ ikire gogo chigo chekia chibese chira chingi kosoka chire chigo kagusigo se chigo kanyambira go sikwenda no nyengi sumugo se chigo chia kwa iwa muntu okoboli kwatanga no ntwanya konyora chibese chigo cha kurese national government lakini muntu ya nyoko tego se chibese ingo etani chiro mwaka bese chiri njiri kwenda na ochiese national government ochigo so ya account yo ku CRF ese account yo gutumia chibese chikolegasi omwaka financial year neta chibese rino chiri kwega chitumeke ngyo kanyora kegenderete besa njiri gutumika mariyo gotari kugurwa abantu none misara ichirereire kwa iguchi budget chinde njiri gukora gasi aba obisa be serikali bamwete gukora gasi mari gukora kinde kwanyora ngakirege ntu na abantu banya kwaena na chitenda banya gukora ebintu gali binyoro gwetaiga kwa igonya gete na cha etu agapara gete kwa ndio chutia. That is why we are insisting buna I'm saying oversight team we to bwatere gusi bono toko gende ground twaire budget twaye soma twaboli muntu ngepale mwabegete milioni 2.5 totebango totebingi mwakorera kogo tebankururi chibasari ngora akora toli chi audit go find tolenga chibese 500 million was 400 chiri chibekiroro ese budget ngakimwa chirwete ese basari katengo check toli wana bosoku mboyo ebine bibintu tokuligere otherwise mwana nchole sika nya cyber kenenge yotigaleteka ko ejine chibesa basacha bago soki abande bakogora ebintu isiko bande bachiro buganda abande no bakale Dubai abande abantu okonyora omuntu abwate nyumba na igumuisondo omuntu oyo magolite nyumba $1 million $2 million. That is 500 million ngaye governor Oromo Kenya ko $500 million ago I mean 500 million shillings akogole nyumba ya emesa komeyere chibedroom isano bo kyobo bwatulia nga mbara isaneka chinyumba bwata Nairobi bono bago chibeba iga bano bakwenda Dubai umuntu okora chinyumba 40 Dubai ne kiage kigoire montata yoko koraki ogosiekane ni chirwambo